pu, Mayor, dakal pung dakal salamat karen pung konsehal, karen pung senior citizen, dakal pung dakal a salamat. Oras pu kekayu, dakal salamat pu, Mayor, keng bibie yung saup kareng senior citizen. Thank you so much. Mayor, dakal salamat kekatu, lalapit ku, pirmi mu kung dirinan. Ngeni, sige, e ra ka paburen, ba, sing ami magayu. Dakal a salamat tu, dakal salamat. Aku i Daramong Mary Gutierrez. Kareni pung babie yung aginaldo kekami, pasalamat ke pung dakal. Wa pin, manibat pan 2019, dirinan mu na keng makanyan. Anggang ngeni, sana misadsad-sadsad iti, at tutuking banwa sana. Miragdagan yan e, ne, Mayor. Mga kutang yu, ing mayor tamu, maganaka ya. Ala tang asabi kaya, nya pa mu rin maging mayor tamu ing eleksyon a yan. Dakal a salamat, ala keng asabi kaya. Masaya ku pu reng kekatamung senior citizen, apitipun tala, mangata pu asaupan tala ining bibie tamung ayuda karelang banwa-banwa. Ini pu pinrograma ke since 2018. Anya pang tatagal kung vice mayor. At sindu ke pu. Ikit ku naman pu, masaya la reng kekatang senior citizen. Ditak ya man, pero daramdaman da keng pusu da na makayabe la pu keng kekatang programa. Nya pu reng senior citizen tamu, anu mala ku pu, sesental deng kekatang matua. Bang kanita, itamu ngan miswertian tamu, itamu ngan pu talagang pamisaup-saup tamu, misan metung bawat metung. Kasi mayu pu senior citizens, happy, happy 2025 kekatamu ngan. Pane tamung masaya. At ini tuloy-tuloy ini, after na nini munta kami keng Barangay Balas, Barulog, Kabambangan, and Maliwalo. So, dakal a salamat, Mayor Datu, king programa mu king senior citizen, and Vice Mayor Rondon ka, at keng tabi da reng Sangguniang Bayan members. Lola at lola natin, tsaka sa mga senior na hindi pa lola at lola, lagi niyo po tatandaan, kayo po lagi nasa puso at isipan ng Team Dunong at Dangal. Mabuhay po kayo lahat. Pamamie pung lugud kekayu pung senior citizen keng balen. Sana pu lagi kayu pung healthy, lagi kayu pung mimingat, kaluguran da kayu pu, ikayu pung senior citizen keng balen na pu ning Balen Bacolod. Bibie ming assistance yearly ini 500 pesos. Ne pu, pero e liwa pu itang alaga, nung e itang bulaga, na akit mi la pu reng senior citizen na kabalen mi keti. So, ing pamamunta mi keni, ing Team Dunong at Dangal talaga pung mibie respetu kareng senior citizens. Regular ya pung bibie tamu, yearly, panguna na pu ning kekatang mayor, Limandatu. Ini, kung sakali pu, miragdagan ya ing budget, ing 500 para kareng senior, anyaduan mi ya pu kang mayor, na gawan taya pung 1,000 every year, kareng pung kekatang malugud a apu at pengari king balen Bacolod. Pasibayu pu, dakal a, dakal a salamat. So, yearly pu ini, bibie na la pung mayor, programa, metung ya pu kareng masanting a programa nang mayor. Bage karin da kayu mu pu akayabe at asopan dyang malati ya mu pu. At sana pu kareng kekatamung senior citizen, sana manatili kayu pung palaging malusug, alang panandaman a atsura, at sana pu palagi kayung mimingat, and may God bless us all. Thank you. Balu yu pu, ini gagawan tamu banwa-banwa, manibat anyang vice mayor ku 2019, 2018 ata ita, gewa ta na yan. Sabi ku, agyang ditak mu, kailangan makayabe la keng programa reng senior citizen. Ditak ya naman talaga. Karakal yu tsa 500, nanan yu mu rin. Pero itang saya na ning aganaka da ka, ing saya ning miginan ka, e mu asali ita. Itang mikit tamu, yang pekaimportante, di ba? Pero ing pekaimportante dili, pag mikit tamu masaya ku, uli na mu ring sabian, mabie ta pang pare-parehu. Nandito tayo ngayon sa first part ng financial distribution para sa ating mga senior citizen. So, nandito tayo sa Santa Barbara. After dito, punta tayo sa Balas. Then next sa Duat Court, tapos San Vicente. So, lahat ng barangay, ng mga senior citizen, bibigyan natin ng annually yung 500 pesos na binibigay ng ating mayor. Sana po, palagi kayong ligtas. Siyempre, dininan da kayung ditak a ayuda. Kapamilatan na po at kasipagan na ning kekatamung malugud a mayor at po vice mayor. At siyempre, reng kayabe ku po keng Sangguniang Bayan. Palagi kayo pong mimingat at panalangin ko, palagi kayo pong malakas at alang panandaman. Dakal a dakal a salamat po, ating ganda, ating ganda serbisyo ning Bacolor. Programa na pung Mayor Datu ini magsimula 2019. Ngeni pu, akakit tamu pu na mas active la reng senior citizen tamu. Daragdag la pu, akakit tamu reng tau Bacolod, mangakaba la bie. So, masaya ke pu na akakit ta la pu reng kekatamung lolo at lola. Ituloy-tuloy ya mu. At sana pu, datang ing panaun, mas adagdagan pu ing financial a bibie tamu kareng senior citizen. Salamat keng maganaka mi pung mayor, mumunan dili pu, pasalamat ke pu kayu. Keng mapilan a banuang ginusal ya pu keng kekaming munisipyu pu, ala ke pung asabi kaya keng kayang ganaka. Thank you po, thank you po. Sa suporta pu keng belangkas nang programa ning kekatang malugud a Mayor Eduardo Diman Gutierrez Datu. At iti pu ing kayang kaparalanan para ibie na pu iti paramdam na ring kekatang senior citizens king Bacolor, dake na la pu ning sosyedad na pu ning Bacolor. At iti pu para kanaku, keng kekayung talasuyu, metung ya pung noble undertaking na belangkas ning kekatamung mayor at dininan ne pung pamagat iti kapamilatan na ning kayang palayung Diman. Ketang amanung Diman, bawat letra nganang sisimbulu, dahil ikaw ay mahal, citizen, na itamu pu importante, itamung part na ning kekatamung society king balen Bacolor, na itamu, despite our age, we will still be very productive and we are going to support our town in the littlest way that we can do, antimo senior citizen. Dakal pung dakal a salamat, Balen Bacolod. Dakal pung salamat, Mayor Eduardo Diman Datu, SB member at Vice Mayor Ron Erwin Dungca. Dakal pung salamat. In behalf of the Barangay Council of Cabetican, makanyan mu naman pu ring senior king kekaming barangay, bibie mi pu ing maragul a kapasalamatan king kekatamung malugud a mayor, Mayor Diman Datu. Dakal pung dakal a salamat ken pung handug king kekaring kabaryu.